Мин Ҡыҙрасова Тәнзилә Ҡәйүм ҡыҙы булам. Миңә 81 йәш тулып үтте, әлхәмдүлилләһ, шөкөр. «Ҡош юлы» ансамбленә 1996 йылда йөрөй башланым. Беҙҙең ансамблде һайлап, Польша Республикаһына ебәрәбеҙ тип ҡағыҙ килгән ине, шуның өсөн әҙерләнәбеҙ тип, шунда миңә предлагать иткәйнеләр Әсмә апай мәрхүм. Шунан йөрөй башланыҡ. Шунан 98-нсе йылда Аҡъяр ауылын һыу ташып, һыу баҫҡайны, ебәрә алманылар. Шунан башлап йөрөп алып киттем. Анда боронғо йолаларҙы күрһәтә инек, туй йолаларын, килен төшөрөү, һандыҡ әҙерләүме, таҡмаҡлар, Әсмә апай мәрхүм үҙе таҡмаҡлар яҙа торғайны. Беҙ ятлайбыҙ. Көсө һайын ошо музейға килеп репетиция яһайбыҙ. Анан районнар буйлап, республика буйлап йөрөнөк, әлхәмдүлилләһ, ул Стәрлетамаҡта Алманы, Уфаға, әллә нисә рәт районнар буйлап йөрөнөк инде, ауылларҙы бөтөн ҡыҙырып. Оҙон көйләрҙе йырлай торғайным, мөнәжәтләр әйтә торғайным. Башҡа уйыннарҙа шул таҡмаҡлар әйтешеп, бейешеп, ҡатышып йөрөнөк инде. Әсмә апай бахыр ҙур нимә, белемле булды, беҙ аптырай торғайныҡ, ул ҡайҙан белә икән уныса нимәне, боронғоларҙы белде, боронғоларҙы һөйләй торғайны, әллә ҡасанғы йырларҙы, таҡмаҡларҙы һөйләһә, беҙ аптырай торғайныҡ, ҡайҙан белә икән был тип. Шул тиклем алдынғы, белемле булды, етәксе булды, алып йөрөнө беҙ, рәхмәт уға. Районнар буйлап йөрөгәндә күп дипломнар алдым, грамоталар алдым, әллә 10-дан ашыу, 15-ләпме дипломнарым бар, грамоталарым, рәхмәт хаттары, Аллаға шөкөр, йөрөнөк. Хәҙер инде өлкәнәйҙек тә, «Ҡош юлына» йәшләр килә башлағайны. Инде беҙ йөрөмәйек, инде ярар, йөрөнөк, рәхмәт, инде йәшләр йөрөһөн тип, хәҙер «Ҡош юлына» йөрөмәйем. Ағинәйләр клубына йөрөйөм, ветерандарҙан инструменталь ансамбль тигәненә йөрөйөм, һаман да ҡалышмайым әле. Ҡартайҙым тип тә тормайым, урындыҡта ятмайым, сәхнә түренән төшмәйем, йәшләргә ход бирмәйем. Шулай, рәхмәт.